Kulungka rangsan eta Bwkhaktwi Bwkhaktwi Norway tini kok thaisa share kainan bagai ma phaikya abo ka sini media o samung khai tongnai rangsan eta Bwkhaktwi Bwkhaktwi ni bagai kaisa khadumani kaisa nujari phaikya sali saltan romai sang nugui tongo je khadulai mana apno tamni bagai kangke sini TTA ADC ajago je kaisa order copy ongorka abo ka norjoto nukhana ajago sang nukha je print media je khlainai te electronics media je khlainai abo ke bahai ke guidelines na hoi je abo enlistment rekha eba ke ba work order ongorka haste ha ganane kebang ma sini TD additional belai khano wan sulai jak sing angsak bai thang mo heno waitam CEM bai bo malaikha mane je ad ni je policy tong mane aborong kisa change khainani bagai salaimani tau bo aje ad songni je rules policy tau bo hene thike khlaijai gya inke boro bomo haike policy ke follow khainai borki rajya sarkar ni policy no follow khaikya na boro ichati khlaikya je tabuni je department tong abo belekano khaduman ko khaika sangara asugi CM mai kok salaimaro inke tabo katal EM je hai man phimani sini takuk Suhel bobo bahino salsa malai kya omor nuti kisa salina ni nango ni sangwa sa salsa bazu ka fiaba finally kunu kokri kintu sango sali salta mo je kaisa work order nu khabu beleke no kha khamka khatu khatam ni bagai ngangke judino sarkar rajya sarkar to saimano taklai bosrono sungo je omahai media samung khai tongnai roni bagai 65 কোটি টাকা ran phayu sung saimano edition ran kre rang sogia rang rjaya fiaba print media rok ngangke every year no agini jugni simino lag rang tlamai tong aw lag rang tlam mane abo tiprasarok manthung social media samung khaine rok tai jara TV channel chalu tongai rok borna ekta percentage khai rang batum no percentage system khai bosung jomari rekha project ngo system rok khaine ko rok saka borong ni to officers levels ni borok tong kya boro guidelines rok follow khaya hoi je tabuk je oro sini tiprasar channel ni only 4 channel no simiru abong ka sini khorang srangsati khumpoi tai kok tipra borok ko saita channel simida tipra hasteo tiprasar ni bagi kok saitong borok simida ADC Haphang ni bagi kaham khlai samung khaitong Kebang ma social media tuyasa kari nai sini borok samung khaitong sengjoton saimano kebang ma samung khainero ang kebang ma ang ni je nugui tongo dongor TV tongo kokpin tongo dophani jati tongo haping tongo kebang ma lekhasi lekhime samung to khaitong judino samung khaitong ke borok ni bagai bo kisa percentage panor khangke belaken saw tam ni bagai borok no simi chaita channel no simi rana ni thangka enlistment judino rnai ja sarkar ni guideline judino follow khaine ja ko chaita channel enlistment manjak da abono kahamke nai ni dorkar oro danai ni ani khai personality khaiba sangla busul dorati puito sajak sini je tabuk je hango kumulung Haphang eba kheba sini je TD ADC Haphang chalu tongnai ro sini tiprasar boro tai kicha kaham development sini tiprasar ni bai samung khayen ni sung nasilaijak nahalaijak buini bekhak so sengsan salia sini media ni bekhak ngai masau kisha sini samung jogot no ba sengnuguin tongo tai sini media ni jogot no nugui to o duita jogot bai nang kisa relation tong mane bagai anugui to am bagai asa ko khulugui ko khengai sanani thaiya tam kheba soi kerong ra deti khaija khangke belai khano sawo kemni kha khamiang nai tamne ngangke haikhe judino abo ki official borok haino situi siati na haila kan khlai dong hangke abo future abo haino khadulai tongnai baka hamia tongnai obo kaisa system rules je tongmane rules no guides no follow khai je advertisement je policy tongmane abo immediately abo final khlaitung finalist khaitung je borok manani upojukto tongo je borok ni awai mung kaham je borok no boma ge bo category ke nang patnai bagya abono jonogoni buska mono srai ke rekha gajao arang mana nang nai bo manang nai mani ko gya je kaham samung khai tongo borok no sujuru thung obo ang eze ang Bwkhaktwi media ni Tripura Business People Press Association ni Bwkhaktwi Achuphang ngai ang jonogon roni thini okok mung sungo je sini
khumulung eba kheba je titi ADC ni haste Haphang roni je tangbetang abo borok je tangai tongmani abo rong borok isa one shop thung huni bele bele kheno hambai